I know you were born under the bondage of apartheid. Esinye isikhathi manje mama. Sigqoka kanje siyabangena mama. Hayi mamela lawe wena ngane. I'm so sick and tired of your Google nonsense. Isalele bahwasha wa hao. Lena ukukhohlakala. Checkani amafoni WhatsApp. If I were to test positive, will you still love me? Bua nnete baby. I don't know. Don't tell me that she's dead. Uhambile. Ngisho nesikhwama sakhe asikho. Baba umntana wami ubalekile. I'm proud of you. I was still young and foolish. Awuthi ngixoxele indaba ongayibuzanga. Ungixoxele. You're no longer young. But you are still stupid. Uyi-stupid mastan. Ngidayisa ngomzimba. I'm a sex worker. Ngiyaqwayiza. No. Look at me. Am I not good enough? Don't I satisfy you that you have to go online uyobukela the bodies of other women? No, Mohali, don't do that. Muhle. Kodwa into ekhona ukuthi mina ngaze ngibone umuntu. You're HIV negative. Hlala phansi, hlala phansi. Uyabona? Lokho ngamakhamera kwenu lokho elusebenzisa kuma-movie okuncane. Oh, ma-spy camera. Ya lokho nje. Kwenteni lokho? Ngiyakufuna yazi. I will always love you. In sickness, in Uzile ekhaya, umsebenzi uyalandela. Yini elandelayo kunye futhi mntana? Awubathi. Oh, ah, ah, ah. Indlu yami. Hayi. Hayi. Uyabona. Anginawa maningi sana. Amazokubonga. Amazokubonga. Akwande.